I hail o. Come o, you wey dey 25, 26, 27, 28, in short, 30 years below. Because of say you no wan do the needful, you no wan do the normal thing, you no wan follow the due process, you go carry 80 years old mama enter house, 75 years old, all the name of kpale. Say you dey find documents. Old mama don use you now for like 2 years. E don reach when everything suppose complete for your hand. Old mama don go tell dem say na her document make you dey follow up. Dem carry you now, dem deport you. The rest wey dem never deport now, the rest wey never get all this problem wey una dey hear now. If you dey find document for country wey you dey, oga, follow the due process. How una take dey kiss that old dede? How una take dey kiss that all those kind old women wey be say normally some of them suppose dey wear pampers? And this matter, dem say na what's it called, Malta na im for just dey play well. Una wey dey Malta, and dem say all those Malta women, all of them, their belle dey be like 30 litre gallon. At first, normally these people dem lazy somehow. So to dey wash body go be problem. Talk more of 80 years, 75 years, 65 years. How you take dey manage to dey free yourself with am? As a vibrant young man wey you be, if she dey with you, e no dey irritate you, body no dey do you one kind? You no dey know say you dey take wrong decision? Wetin happen to their young girls? Since na oyibo come dey your eye, wetin happen to their young young girls? Why must it be the old one wey don use himself finish? You don try and approach some of their young ones, make you know say you no, as in, you no valid. Na all those old one wey dem don already use their life finish, so dem see you as another helpless human being. Dem decide to use you join their own. Imagine person wey don already dey 75 to 80, you go put body, e go use you enter 90. You dey for your mind na document you dey find, or maybe she wan die leave one or two things, but you dey deceive yourself. Na only few, and when all these things take play, na many years ago. These days nobody really send you again. Few, na luck. All those one wey dey run, and I no go even call am luck because na big risk you dey take. How you want? I no fit even sleep with 50 years old person. Na so you call your, abi na so you be tension? Na so you come act like rich? Na so you come dey rich, dey do sport, make you be like you young steady? No na, your body don weak. But I come still carry you for that age, put for house. Wetin I wan use you do? Because say you get kpale, I no go find my kpale by myself jejeje. Na so una be for you, una no go use una brain. Abi you wey dey think say you dey use them, abi you no know say dem dey use you in a real sense o. For your mind, na you dey use them because you wan collect kpale, dem dey give you money, dey use take your life. You wey dey 20 something, early 30s, when your life still dey valid, a lot of things dey wey you fit still do wey go earn you better thing. A lot of things dey wey you go even do. Their young young girls go dey look for you. You leave those things, you just go dey, because say you no know, you dey confused for your life. You go dey find one old dede dey go, one old woman wey no get value again, wey no even anything wey she see now she dey happy put, wey suppose dey greet her grandchildren. You go carry am put for house. You no dey get mind dey climb am. How you take dey do am? Na so you strong? Nothing, something no dey irritate you? Some, funny enough now, you go still dey tell people say, "I get one white woman." Shame on you. Shame on you. You no get nothing. Shame on you. You are a disgrace. Ogas, go do the normal thing, make you go get your kpale by yourself. Go dey carry one grandmama wey senior your own mama, put for house, dey lie down top am, get mind. Funny enough, these people, I hear say that they lie under there. You will still put your head. No, nothing no reach una do o. God for, I fear una, fear una. Una try use una head o. All those people for your mind, na you dey use them, na dem dey use you in a real sense, guy. Ogas.